Não, tranquilo, senhor. Para os amigos. Para os É, amigos. é com o senhor. A gente não cobra bagagem para os amigos. Estamos juntos. Agradeço. Nada. Já gravou o meu número no seu telemóvel? Sim, já tenho. Já tenho. É que no papel ainda se perde o papel e depois. Não, não, também vou guardar no papel. Vai ficar na minha bolsa. É só que eu não tenho o número ah, Pois, não ah, português. de Portugal, sim, de Portugal, então dei ao ah, recepcionista para te ligar. Mas vou gravar também no meu telefone. Assim, antes de vir, eu vou ligar ao senhor e o senhor pode ir ah, buscar-me no aeroporto. Porque eu normalmente, quando vou buscar o aeroporto, eu faço uma coisa, que é assim. Por exemplo, se o avião chega às 4 horas da tarde, isso é um exemplo, não é? Eu, um quarto de hora depois do- das 4, às 4 e um quarto, há um parque mesmo ao lado das. Sim, conheço, chegadas. conheço. Ponho o carro aí no parque para não arranjar confusão com aqueles taxistas manhosos. Oh, ok, já entendi. Sim, já Ponho entendi. O, o- o carro no parque. Um quarto de hora depois, que é para dar tempo para tirar as Ok, malas. ótimo. E depois encontro-me com a pessoa na sala de desembarque há, um, há uma esplanada do S- S- Starbucks. Do Starbucks, sim, sim. Pronto, encontro-me lá com ele. Muito com a bem. pessoa A gente no pode tomar um Starbucks. cafezinho, comer Ou alguma mesmo que a gente coisa. Não tome, mas encontra-se lá. Muito bem. Depois está ali logo ao lado do parque. Agradeço, Qual é senhor. o custo que isso tem para, para a pessoa? É o pagamento do parque, não é? Não há, não há problema nenhum. Mas compensa. Então estamos para não ter- combinados. Compensa para não ter que estar ali naquela fila enorme, É para verdade. não apanhar um taxista manho- manhoso, Muito bem. daqueles que lá andam no aeroporto, que eu nunca para lá fui, nem hei de lá ir. Agora já somos sócios. Eu, eu, Eu e tu, tu e eu. Eu nunca fiz as chegadas do aeroporto, nem, nem hei de de fazer. Oh, ok. Muito bem. Porque aquilo é só manhosos que lá estão. e como se costuma dizer, quem não quer ser lobo não lhe veste a, a, a pele. Então, Ok, muito bem. Ah, Olá pessoal, boa tarde, bom dia. Bom dia na minha país, Estados Unidos. Boa tarde na minha país, Cabo Verde. Boa tarde na minha país, Portugal também, de meu, claro. E, gente, nós fazer um pequeno vídeo ali, mas é rápido, é uma coisa rápido. Pessoal, e Abrão, Abrão Vicente, gosta de chamar para o assunto é sério. Já hoje ma bu foi atacado por Wise, já bu crê bem meter na problema, bem falou tipo, man pedir perdão, ma man mandar para fazer o vídeo, Abrão, pelo amor de Deus, vou consciência, sócio. Sócio, vou vou consciência, se tem alguém que consciência, que consciência a parte humana, é bom Abrão Vicente. Você fala com com toda sinceridade. A mim deixam fora de problema. O problema com o Wise que tem nada a ver com o Yuka. Yuka que manda ninguém para fazer nenhuma música. Mi com o Wise nem nunca tá fala. Mi com o Wise nunca tá fala. E mim que tem nada contra o Wise, atenção. A mim o Wise, em estudo sabe, é bem documentado o que passa, você entende? É acusando de coisas que, que tem prova, que é gravíssimo. A mim como um ser humano, como um chefe de família, você entende? Me pediu para prova. Me pôs joelho na chão e falei assim, Wise, pô, mesmo na altura, chamo ser sincero com o boco, tudo alguém. Não tinha um coisa só na cabeça com o Wise, nunca tinha duas coisas não. Não tinha um coisa só com o Wise na cabeça. Que nunca também falei ali. Bom, de forma que insultam. A mim, em nenhum momento da minha vida, nunca também nenhum ser humano, como assim, coba aquele, coba aquele outro, coba aquele outro. Eu estudo em uns cristãos. A mim sentindo que usa panflé, não tem bem linha direto. Se manda fala de boa, em termos políticos, se manda fala de boa. Da falou que que acha, não tem minha opinião nas intervenções no parlamento, nas entrevistas, nos vídeos que você faz. Se uma boa botar também sobre mim, botar botar piada, mas é tudo dentro do respeito, sócio. Mi como nunca tem nenhum tipo de problema pessoal, e bobo saber, nunca tem nada contra bo. Pensa no caminho praia, se você crê, a tchan não vai almoçar, não fala, sócio. Simples. A nós não foi amigos, sempre no respeito ao companheiro. Você entende? E ti não tá chama, tipo, amizade pública está lá. Mas respeito está lá sempre. Respeito sempre está lá. A mim tem grande respeito para bo. Para mim saiu bem quem é. Nós, nós, uh, mo que tá falando, não é que é problema não. Nós desentendimento, me bo, e, se não vou falar, ideologia política. A bobo tem de boa, a mim tem de meu, a bobo tem defende um, a mim tem defende aquele outro, sócio. I bo Abron Vicente, bu sabe ma mi Yuka Barros ma mi é omi di karáter. Pamodi si ten algen ki konxe-m é bo. Bo yu tivi pertu di mi, dja nu tivi konversas, dja nu konversa i nu mostra kunpanheru amor, nu mostra kunpanheru rispetu, nu mostra kunpanheru amizadi. Bu ten noson kenha ki mi é, sima mi N ten noson kenha ki bo é. Ka bu ben mete-m na géra di bo ku Wise. Wise faze se múzika, faze se vídiu i kel-li é nhos prubléma. Ba deal ku Wise. Ami dja N tivi nha ténpu ku Wise. Mi N ka ten nada pa N pa N pa N fla sobri kel kuza la. Kel ki Wise fla la, kel-li é prubléma di nhos dôs. Ami dexa-m fóra. Ka bu ben pô-m na géra, pelu amor di Deus, brother. Mi N ka kre sabe di kel asuntu la. Mi N sta na nha vida, N sta na nha pas i mi N sta ta ama vida, sósiu. Xa N fla-u klaru, N ta spera ki bo bu sta ta ama vida sima mi. Bu sta ntende? Mi N ka manda Wise faze ninhun múzika. Ka ben tenta bota-m piada baxu pé. Bu sta ntende? Bu kuza, pa kuza ki bu fla, bu pode fla nha nómi. Pamodi kel-la tudu algen dja klaru ma é pa mi ki bu fla. Bu sta ntende? N ta jura-u pa nha mai, pa nhas fidjus, mi N ka ta trata ku Wise i bo bu sabe-l. Na ninhun mumentu na nha vida, si Wise si Wise kre ser sinseru, e pode ben na Facebook ou na se plataforma e fla, Abron, mi ku Yuka nu ka ta fala. Nu ka ta fala. Yuka na ninhun mumentu ka kontakta-m. Bu sta ntende? Yuka ka manda-m faze nada. Kel ki N faze é di nha livri i spontanea vontadi. Abo bo konxe Wise, bu sabe ma Wise é si. Wise kuzê ki kre fla e ta fla. Bo kela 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 bu sabe-l más di ki ningen. É ka primeru bês ki el sta pô-u na múzika. Bu sta ntende? Pamodi kantu el pô ami na múzika djuntu ku bo, é mi ki manda-l tanbê. Si bo sta ta atxa ma bo é vítima, ami N foi inda más vítima di ki bo. Bu sabe kuzê ki akuza un ómi, un ómi, un ómi, un xéfi família, bu sta ntende? Un enprezáriu, un ser umanu. Di sa ta poi mudjer kuzas na bibida di rape? Bu ten noson? Bu ten noson, Abron? Undi mundu interu julga-m, pesoas ki nen ka konxe-m, otus mesmu ki é pertu di mi, bu sta ntende? Ta poi nha fotu na Facebook, ta txoma-m di rapist, di kel-li, di kel-la, di munti nomi. Kuza ki mi Yuka N ta luta pa el. Bu sta ntende? Mati, Sósi, ku tudu rispetu ki N ten pa bo, N ta spera tanbe ma bu ten pa mi. Ami dexa-m fora di nhos prubulema. Mi N ka ten nada ver ku vídiu di Wise. Ok? Sima N fla-u, N sta, N sta, N sta na kaminhu praia. Si é di bu interesi, txoma-m. Mi N ka ten prubulema ku bo. Bu sta ntende? Komu omi, komu dos omi, nu xinta nu fala. Bu sta ntende? Pamodi mi nau, mi N ka ten nada ver, brother. Mesmu nada ver, N ta jurau pa nha, pa nha vida, pa nhas fidjus, mi N ka ta trata ku Wise, pamodi e anda mal ku mi, i bo bu sabe-l. Bu sta ntende? Bu sabe-l mas di ki ningen. Pamodi bu odja nha indignason na redi sosial kantu Wise fala di mi. Bu odja.